Hadi iko kuruma ar sula hanta mono wansako baikhe ar sula hono kuruma hina hadi kathang mal tangkha kagos ke jong bisingo rangsa bisingo ang baksa menu songna sari ribai khaming rok no hadi nai tongdang nang phunuk tongo kuruma ar sula mani iko na hadi malai tongkha gado ang nang no tabu phunugan malibai nai tongdi tabu phunung nai tongdi iko na hadi iko malbikha hadi malai thongbikha iko minok chakha togrok talangkha baksa malai thongbikha iko aro juta kotona tongkha iko tei masa iko hadi malai tongkha iko nai tongni do kwbangma mal thongkha iko hadi narkha sanang situng tasya tiklai nai gana ko